Hey! Kom maar! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar! کاپتنسیتان هەبوو لە سیارەکە دەتوانین بڵێن چوار قڕنا بە کۆمەڵی گەنجانی خراپ تێپەردەبێ ئەمڕۆژ تووشی یەکسانبوونە بۆ یەکسانبوونە ڕازی بوونەوە بشكل بنوبي خذي مزلفون طبعا اركما قال بوستين يونيكر طبعا من افصا خلقتن بيش مرقه ما بوشين ايبدج متى بوشين لعبه ما بيو افصلا يا ما هشنا لعبت كده اول كما كده قال بيش مرقه وام شلون صار كوينجي ما هم هول دام صار كوينجي طبعا تعادل نقطه انه صاحب بيش مرقه ما قال بوشه هو زعيب ما خرابه طبعا خرابه بجمته مزع خرابه بس قالت بيش مرقه ومن افصي يعني امكانات فولن یک نقطه ما قال باشه دست خوشی هم یاریزان کم و قادر کم ان شاء الله حاضر کم بول لعبه جبراتی همشین بردامی سر مستوی دی سر کاتون ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم امر ولا قرش ديك يخلي كردستان ياري ما لقيت فاقرناه هو وما افوز ميم وده بهرنا عجبه افوز ما بينا بس قال حفتي دا بداد نشينو ياري دا بيش ما قال لقى شسازي درو ياري اخو معنا والله الحمد لله نقطه شباب ان شاء الله بتوانين دا ياري كان ديك تعويزه وتعادل بكينو بس ركبتهم قرينا بو يقرينا ورزقاي بيشو ان شاء الله